I am sure uYehova ngoku wayecreata umfazi waqala ngamaZulu and then weza ngabanye. Andikho sure amaXhosa uwacreate nini, but ndinayo into ethi ufike emaXhoseni seyediniwe ukwenza umfazi. AmaZulu, guys, I'm mastering this wife thing. Every time ndibabukele nezi show zabo, they are so calm, they're so submissive, they are so caring, so loving. Bangamakhosikazi asupportive. Like xa ndibajonga amaZulu, the Zulu wives, nam ndirhalela uba one of them. Like nyhani nyhani ndiyarhalela, guys, ndiyarhalela uba ngulaa mfazi nam ndiqonda into yobana I'm very submissive, I'm very understanding and yabona ne ndingadinwa, ndingadikwa, ndingadinwa, ndibe understanding. Like noba kuthiwe mandenze intontoni kayi-50 ngosuku, ndiyenze, ndingakhalazi, ndingakhalazi, ndi-understand. AmaZulu will be like, "Hayi, ubaba ngiyamuzwa." Yho, asimuzwa thina shem. Yho, ubaba inobuphazamile. Hayi, akaphazami kuthi. Hayi guys, mna ndiyarhalela uba ngumZulu, like that character yamaZulu as a wife, but kubekho laa mXhosa ulapha ngaphakathi kum uvele nje ndithi ndisazama ukuba ngumntu nje oright. Ndiyazama, intliziyo yam iyavuma guys, intliziyo yam iyafuna, then kubekho laa mXhosa ulapha ngaphakathi kum uvele nje akhawuleze adikwe. Hayi, andiyazi, but ndiye ndafikelela ekubeni kokubana uThixo ngoku wayecreata uThixo ngowayecreata abafazi waqala ngamaZulu. I am very much sure guys, andingomZulu, but into xa intle iyanconywa. I think bekumele uba sonke sinjengabo. Abaquestioni into abaya bantu abaya uba umyeni wakhe uyavuma, nabo they are happy. Thina I think bekumele sinjengabo, bekumele sinjengabo guys, bekumele sinjengabo. We should learn from the Zulu wives, especially nina maXhosa, especially nina. NdingumXhosa. Guys, hey, abafazi abaXhosa. Even I, if I was a man, I would not marry a Xhosa woman. I'm a Xhosa woman and I am married, but if I was a man, guys, bendizawuthatha umZulu. Siyasokolisa thina, thina sineziciko eziphakamayo, like iBhayibhile yobufazi and yonke laa nto yoba humble, caring and putting i-needs nee-goals zomyeni wakho before everything else. Ziya ngapha, thina siya ngapha. Thina zoyi-two ezethu mazibekwe apha etafileni, not ezakhe qha. AmaZulu would sacrifice their own happiness, they would sacrifice their own dreams, their own happiness, for as long as the husband is happy. Not amaXhosa. Yho, ndiyabawela mna shem, ndiyabawela, ndiyabawela ngentliziyo yam yonke.